Rússar gerðu í nótt harða eldflauga árás á heimaborg Zelenskís Úkraínuforseta. Fréttaritari RÚV varð vitni að því þegar ein flaugin lenti á 5-hæða íbúðarhúsi í borginni. Líklegt er að ákvörðunum lokun sendiráðs Íslands í Moskvu sé ástæða þess að opinber stjórnsýsla hér á landi var skotmarkið í netárásum í dag. Stjórnvöld líta árásirnar alvarlegum augum og ráðherra segir netöryggi hér á landi ábótavant. Tæplega 1000 milljörðum verður varið í vegaframkvæmdir á næstu 15 árum samkvæmt nýrri samgönguáætlun. Ráðherra býst við 10 nýjum jarðgöngum, þar á meðal öðrum Hvalfjarðargöngum og göngum undir Öxnadalsheiði. Uppselt í bestu laxveiðiám landsins í sumar, veiði hafin í fjórum ám og byrjunin lofar góðu. Veiðimenn eru hvattir til að ganga vel árnar og sleppa laxinu sem þeir veiða. Sumir bjuggu til sitt eigið krem meðan aðrir saumuðu saman sár í háskóla unga fólksins í dag. Þar fengu krakkar að kynnast vísindum og fræðum háskólans frá ýmsum sjónarhornum. Komið sæl. Heimaborg Úkraínuforseta Kryvyi Rih var skotmark Rússa í eldflauga árás í nótt. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, staddur í borginni og segir að mikið hafi gengið á þegar árásin reið yfir. Hann var því vakandi þegar hann sá eina flaugina koma svífandi að nærliggjandi fjölbýlishúsi og sprengja það upp með miklu mannfalli. Hann sendi okkur þessa frétt af vettvangi. Þetta 5-hæða íbúðarhús var eitt af skotmörkum í árás Rússa og Kryvyi Rih, heimaborg Zelenskís Úkraínuforseta í nótt. 10 hafa fundist látnir í rústunum og 10 eru særðir. Þessi kona var að syrgja dóttur sína og mág sem fórust í árásinni. Við líkt og aðrir í þessari borg vöknuðu þegar þetta íbúðarhús skammt frá okkur var sprengt í loftu. Það þýðir að jafnvel í heimaborg Zelenskís sem í 200 km fjarlægð frá vígstöðunum er engin óhultur. Íbúarnir hér eru farnir að venjast því að sópa upp glerbrotum og þeir voru byrjaðir að hreinsa til strax í morgunsárið. Второй раз у меня всё вух и всё. Одним махом, как-то быстро так раз и всё. И ничего не стало. Двери и кладовки и всё повыносил. Я сразу к дочке начала звонить. Это центр города. Здесь нет никаких военных объектов, здесь нет заводов. Здесь нет ничего такого. Завод далеко. Слов ненависти просто не хватает. И живе наша Украина и буде жить. А він хай здохне на своїй Росії, тварь. Það er svo litið kaldhæðnislegt að íbúarnir hér tjái heift sína á rússnesku, tungu þeirra sem eru að varpa á þásprengjum. Þegar við göngum á fund herstjóra bæjarins stendur skýrum stöfum á hurðinni að hér sé einungis töluð úkraínska. Fyrir innrásina var Oleksandr Vilkur talinn mikill rússavinur en núna hann einn af hörðustu andstæðingum þeirra í stríðinu. І росіяни думали, що ті, хто розмовляє російською, то тут багато хто симпатизує Росії. Це взагалі не так. Подивіться, як воює і бореться російськомовний південь і схід. Немає зв'язку між мовою і там якимось там гарним відношенням до Росії. Forseti landsins og aðrir íbúar í heimaborg hans voru fyrst og fremst rússnesku mælandi en eftir að stríðið hófst snúa æ fleiri hér baki við tungu óvinarins í skiptum fyrir úkraínsku. Og sem fyrir þá neita rússar að árásunum séu beint að almennum borgurum, talsmaður varnarmálaráðuneytis segir að vopnageymslur hafi verið skotmörkin. 17 hafa fundist látin á flóðasvæðanum í Kherson héraði. Landbúnaðarráðherra Úkraínu segir að flóðin hafi eyðilagt milljónir tonna af korni. Stanslausar árásir gerðu bændum erfitt fyrir að planta útsæði og ökrum sem voru þaktir í jarðsprengjum. Kherson var matarkista bæði Rússlands og Úkraínu. Það sem uppskeran er engin hefur verð á hveiti, ávöxtum og berjum hækkað. Þeir sem búa nálægt kjarnorkuverinu í Zaporizhzhia hafa áhyggjur af því, það minnkar í lóninu sem vatn er sótt í til að kæla kjarnaofnana. Воно все равно падає, падає, падає вода. Живою, да, це може бути. Ну, якщо не буде води, не буде охлаждення реакторів, може бути взрив. Þeim áhyggjum deilir yfirmaður kjarnorkumálastofnunarinnar. Well, I'm very concerned. I'm very concerned because of course this is a zone and you are well informed about the situation in general. This is quite close to the plant. There is active combat. So we are worrying.
Ríkisfjölmiðill í Belarús hefur eftir forseta landsins, Alexander Lukashenko, að ekki verði hika við að beita kjarnorkuvopnum verði öryggi landsins ógnað. Í maí undirrituðu Lukashenko og Putin samkomulag að flytja rússneskar kjarnaflaugar til Belarús, til stendur að það verði gert í júlí. Forstjóri netöryggisveitarinnar Certis telur líklegt að lokun sendiráðs Íslands sé ein ástæða þess að netárásir voru gerðar á opinbera stjórnsýslu og alþingi í dag. Hann segir þetta birtingarmynd nýs veruleika. Ráðist þar á mikilvæga íslenska innviði í morgun meðan annarra alþingi stjórnaráðið og netöryggisveitina Certis. Þessar netárásir eru álagsárásir sambærilegar þeim sem voru í aðdraganda leiðtogafundar Evrópuráðsins hér í maí, en þessar voru sennilega öflugar en þær, en eru þær þá útsmognari. Erfitt að segja, það allavega í þessu tilfelli náði gegn og hérna þannig svolítið þessi bransi, það þarf þá að bregðast við því handvirt sem tekur alltaf smá tíma en heilt yfir þá voru árásir og það voru gerðar árásir á fleiri vefi þar sem að varnirnar voru bara ennþá að halda líkt og í kringum leiðtogafundin fyrir 2-3 vikum síðan. Þessar árás beindust fyrst og fremst gegn opinberri stjórnsýslu og alþingi? Já, það má segja það, það hafi verið svona munstri í þessu að stjórnsýslu vefir og vefir sem tilheyra opinberri stjórnsýslu voru þeir sem að voru helsta skotmarkið. Stjórnvöld tilkynnti á föstudagum að starfsemi íslenska sendiráðsins í Moskvu yrði lögð niður 1. ágúst og rússneska sendiherranum var tilkynnt leið að rússar ættu að draga úr starfsemi sendiráðsins og að íslensk stjórnvöld vilji ekki rússneskan sendiherra hér á landi. Getur verið að netárásirnar í dag tengist þessum yfirlýsingum? Það getur vel verið og hérna við teljum það svo sem alveg eina skýringu, það er þó að sé erfitt að sanna það í hverju einstaka tilfelli en þetta kannski bara nýr veruleiki sem að við Íslendingar þurfum að fara að venjast eða allavega við rekstraraðilega þessara vefja. Íslensk stjórnvöld líta netárásirnar alvarlegum augum. Staða netöryggismála var rædd á ríkisstjórnarfundi í morgun og segir ráðherra málaflokksins að gera þurfi miklu betur. Staðan sé breytt og alþjóða umhverfið hafi áhrif á netöryggismála hér á landi. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir segir að þrátt fyrir afleiðingar netárása séu umtalsverðar og að margir vefir hins opinbera hafi farið niður, þá sé stöðugt unni að því að bæta stöðuna. Áfram þurfa að vinna bættu netöryggi fólks hér á landi. Líta íslensk stjórnvöld þessar árásir alvarlegum augum? Já, að sjálfsögðu gerum við það. Við sjáum þó að þetta voru kannski ekki ný tíðindi í dag. Þau voru svolítið sambærileg því sem við sáum á Evrópuráðsfundinum. En ég ræddi stöðu netöryggismála í ríkisstjórn í morgun og stöðu þeirra aðgerða sem við þurfum að ráðast í til að gera miklu betur. Við erum, þegar við skoðum alþjóðlega mælikvarða líka, þá erum við á milli landa sem við viljum ekki bera okkur saman við. En hver eru viðbrögð stjórnvalda við þeim möguleika að ein ástæða árásanna sé lokun sendir Íslands í Moskvu. Alþjóða umhverfi og það sem yfir höfuð að gerast hefur bara áhrif á netöryggismál í heildsinni á Íslandi og það hefur við séð allt frá byrjun árásar Rússlands í Úkraínu að álagið hefur aukist og það hefur verið öðruvísi og við þurfum áfram að tryggja það að aðgerður okkar séu til þess fallnar að við bætum stöðu netöryggismál á Íslandi. Samgöngur á þeirra bjartsýn á að 10 jarðgöng hið minnsta verði orðin að veruleika á næstu 30 árum, þar á meðan ný Hvalfjarðargöng og göng undir Öxnadalsheiði. Þá er stefnt á að útrýma öllum einbreiðum brúm á landinu. Samgöngu áætlun til ársins 2038 var kynnt á blaðamannafundi í dag, þar sem gert er ráð fyrir kostnaði upp á rúma 900 milljarða. Helstu vegaframkvæmdir framundan eru loka áfangar við tvöföldun Reykjanesbrautar og framkvæmdir við Suðurlandsveg og Kjalarnesveg þar sem akstursstefnur verða aðskildar. Tengja á byggðir með Skógastrandarvegi og þá verða framkvæmdir á Vestfjarðavegi, Vatnsnesvegi, Norðausturvegi Brekknaheiði og þannig má áfram telja. En verðbólga og svona þungur róður hefur væntanlega sett eitthvað strik í reikninginn. Já, samgönguráðherrann sem hér stendur hefur gjarnan vilja hafa miklu meira fjármagn til hérna framkvæmda. Til dæmis í vetrarþjónustu og almenningssamgöngur. Uppbygging í borginni, til dæmis borgarlína og Miklabraut í Stokkeyru enn á áætlun, en forgangsröðun gæti breyst þegar samgöngusáttmáli höfuðborgarinnar verður uppfærður. Þetta var mjög brött áætlun að geta gert allt þetta á þá 15 árum 2019, en núna erum við komin til 2023 og það getur bara verið eðlilegt að lengja í þeirri tímalinu.
Varaflugvallagjald verður tekið upp og nýtt til framkvæmda og þá eru 10 nýjar göng á áætlun til næstu 30 ára. Þeim er raðað upp eftir forgangi og efst á lista eru Fjarðarheiðargöng. Þá má sjá ný Hvalfjarðargöng og göng undir Öxnadalsheiði, svo dæmi séu tekin. Einnig eru til skoðunar göng Reynisfjall, Lónsheiði, Helliseiði, Eystri og Berufjarðargöng og Breiðdalsheiðargöng. Sigurður Ingi segir þessar áætlanir vel raunhæfar. Stóra myndin það er svo að við erum að sjá fyrir okkur að það séu 12 til 15 miljardar að störfum í jarðgöngum árlega á þessu tímabili. Og það eru þetta mjög stór breyting frá því sem að vera hefur. Enn fremur munu innbreiðar brýr brátt heyra sögunni til og fara úr 29 í 0 á hringveginum og í framhaldinu verður öllum innbreiðum brúm á landinu útrýmt. Það sé liður í að halda áfram að bæta umferðaröryggi. Eitt af þeim hlutum sem ég hef gjarnan vilja að geta sagt er að við getum sagt bara núlsýn. Við ætlum ekki að missa neinn í banaslýsum í umferðinni. Til þess þurfum við hins vegar að undirbúa í nokkur tíma. Þannig nú gildandi samgöngu áallinn þá höldum við áfram að minnka um 5% á ári. Eitt banaslýs hefur verið skráð í umferðinni það sem afir þessu ári. Þetta í annað sinn á 22 ára sem svo háttar til en banaslýsum fjölgar oft þegar líður á júní. Nú fer í hönds á tími árs að margir eru á faraldsfæti og á þjóðvegum landsins þyngist umferðin jafnt og þétt. Auk þess mikill fjöldi erlendra ferðamanna land allt. Frá árinu 2002 til 2011 létust að meðaltali hátt í 20 á hverju ári í umferðinni. Frá 2012 til og með 2022 létust að meðaltali 11,5 á hverju ári. Ýmsar ástæður geta verið fyrir þessu. Það sem að við sjáum er að hegðun ökumannsins skiptir öllu máli. Hún er það sem er svona upphaf og endir á því að vel fari. Þá séu bílar mun öruggari en áður vegir betri og aðstæður hagfelldari, en fleira kemur til. Ég hugsa svona að samfélagsleg áhrif af aukinu fræðslu og forvörnum, við teljum að hún sé að skila sér mjög vel, svo bara áhrif fólks hvert af öðru og góð umferðamenning er ekki eins einna mannskju mál, heldur er þetta samspil margra þátta. Talan hér fyrir aftan mig, hún hefur oft verið hærri þetta leiti ás. Hún er þó hinn sama núna og hún var árið 2019. Hins vegar hefur hún oft hækkað þegar líður á mánuðin. Til dæmis var fjöldi látinna frá áramótum fram í miðjan júní í fyrra 2 en 4 í lok mánaðar. Sé farið aftur til ársins 2002, þá var fjöldi látinna frá áramótum til 12. júní 12 en 18 í lok mánaðar. Þórhildur segir fulla ástæðu að hvetja ökumenn til að fara með gát við upphaf ferðasumars. Það er að gera að fara sér hægt og hugsa aðeins fram í tíman vegna þess að ef ökumaðurinn í lagi og ef athyglinn í lagi og ef bíllinn í lagi að þá aukast líkurnar verulega því að velfari. Búist við að Guðrún Hafsteinsdóttir, fyrsti þingmaður Sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi, taki við embætti dómsmálaráðherra á ríkisráðsfundi á Bessastöðum þann 19. júní næstkomandi. Hún tekur við embættinu af Jóni Gunnarssyni sem myndi þá hverfa úr ríkisstjórn. Áður kallar Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins saman þingflokkinn til að tilkynna breytingarnar. Gangi þetta eftir verður kynjahlutfall í ríkisstjórninni jafnt og í ráðherraliði Sjálfstæðisflokksins verða konur í meirihluta í fyrsta skipti. Ríkisráðsfundinn ber upp á 19. júní sem baráttudagur kvenna á Íslandi en þann dag árið 1915 fengu konur hér á landi kosningarétt í fyrsta skipti. Utanríkisráðherra Dana segir afar mikilvægt að loka ekki á samskipti við Rússa þó stríðsrekstur þeirra í Úkraínu sé óforsvaranlegur. Utanríkisráðherrar Norðurlandanna ræddu saman á Ísafirði í dag. Ísland fer með formennsku í norrænu ráðherranefndinni í ár og því eru reglulegir fundir ráðherra ríkjanna haldnir hér á landi. Utanríkisráðherra þeirra komu hingað til Ísafjarðar í gær og héldu stuttan fund hérna í Edinborgarhúsinu í morgun. Þeir eru allir sammála mikilvægi norrænnar samvinnu og sérstaklega núna á tímum harðra stríðsátaka í Evrópu. Det er altid dejligt at være i Island. Altså, jeg elsker Island. Jeg er kommet her mange gange. Jeg har også selv familie heroppe, så det er rart at være her. Og det er altid rart at være i den her nordiske kreds af minister, fordi selvom vi er jo meget forskellige lande, så tænker vi også utrolig ens, og vi er jo rundet af det samme. Og vi har et ret ens syn på verden. Og vi er små ved især, men hvis vi står sammen og taler med den samme stemme, så kan vi flytte noget i den store verden.
Málefni Úkraínu og samskiptin við Rússa voru efst á baugi á fundinum sem hófst í gær með útsýnisferð upp á Bolafjall. Ráðherrarnir ræddu svo saman á Ísafirði í dag og beindu sjónum meðal annars að áhrifum á þá sem vest verða úti í stríðsátökunum. I Danmark har vi lavet en Ukrainefond. For to uger siden øgede vi vores militære bidrag med godt 20 milliarder danske kroner. Sidst jeg så på tallene er Danmark nummer 2 på listen over lande i militær støtte til Ukraine per indbygger. Og det er ikke fordi det skal være en beauty contest eller en skønhedskonkurrence, men det er fordi vi gerne vil sende signal til andre om os at øge deres støtte. Og det vi har brug for i Vilnius, det er at flest mulige lande committer sig til et langvarigt engagement, fordi der er desværre ikke noget, der tyder på, at den her krig stopper lige med det samme. Lokun sendiráðs Íslands í Moskvu var einnig rætt á fundinum, en flest Norðurlöndin hafa dregið úr umsvifum sendiráða sinna í Rússlandi. Lars Løkke segir þó mikilvægt að loka ekki alveg á samskiptin. Også her har vi jo brug for, at vi som nordiske lande står sammen, sender de samme signaler til Rusland. Fordi det er hverken i russisk interesse eller i vores interesse, at de diplomatiske forbindelser afbrydes. Det er jo specielt i en situation med krig og ufred i verden, at vi har brug for også at have nogle åbne kanaler til nogle af dem, som er i gåseøjne vores fjender. Men det er klart, at man kan blive presset så hårdt, at det ikke giver mening at opretholde en ambassade. Og det er sådan set også den situation, vi begynder at nærme os i Danmark, hvor vi er helt nede på kun at have 5 udsendte diplomater til Rusland. Og siden da har vi forhandlet med russerne om, hvordan vi får sikret, at vi har en funktionsdygtig ambassade i Rusland. Men vi vil ikke gå på kompromis. Altså, vi vil ikke for at få flere diplomater til Rusland acceptere, at russerne sender efterretningsofficerer til Danmark. Og derfor har vi en situation, den er ikke lige så alvorlig som den i Island, men det nærmer sig. Donald Trump, fyrirrendi forseti Bandaríkjanna, mætti nú á 7. tímanum í dómsal í Miami í Flórida. Ákæra alríkisdómstólsins er í 37 liðum og verði hann sakfelldur, býður hans fangelsisdómur. Nú Arnar Björnsson, fjölmiðla hafa fylgt Trump hvert einasta fótmál í dag og hann hafði sjálfur hvatt fólk til að fjölmenna og mótmæla. Já, svo virðist sem að einhverjir hafi svarað kallinni því að það er fjölmenni þarna fyrir utan dómsalinn. Nú bæði stuðningsmenn hans og einnig andstæðingar. Nú, dómarinn Jonathan Goodman var að ljúka við að lesa upp ákæruatriðin 37. Þetta snýst leyniskjölin sem fundust í öllum þessum kössum á sveitarsetarinn hans. Eins og við varum búist þá neitaði Trump sakargiftum og ætlar að taka til varna. En búist við því að hann muni tala við fjölmiðlega að koma fram eftir þetta núna eftir? Sko, það má ekki mynda úr dómsalnum en fjölmiðlega menn með að fylgjast með og menn gera sér vonur um það að Trump tali annarkvort í kvöld eða þá þegar hann kemur heim á í golfbústaðin sinn. En Eileen Goodman dómari hefur útlutað málið og hún var skipuð á Trump og það nákvæmlega óvæntalega ekki víst hvenær þessu máli líkur valla fyrir kosningar. Þannig að ef hann kemur fram og talar í kvöld eða hvernig sem atburðar sem verður í kvöld þá segjum við frá því í fréttum okkar klukkan 10. Við gerum það. Hann er 77 í dag. Á morgun allavega. Já, takk fyrir þetta, Arnar Björnsson. Og við erum að snúa okkur svo sannarlega allt öðrum. Laxveiðið sumarið byrjar vel og uppselt í bestu laxveiði ánum. Einhvað síður eru áhyggjur af íslenska laxinum því veiðin hefur minkað síðustu ár. Laxveiði Aðaldal er ein af þessum laxveiði perlum en hér hefst veiði ekki fyrir 20. júní. En það sem af sumri búið að opna veiði í 4 laxveiðám. Tæpar 2 vikur eru síðan laxveiðin hófst en opna var í Urriðafossi mánaðamót síðan hafa Norðurá, Blanda og Þverá Kjararáð bæst við. Þetta byrjar bara mjög vel, það ekki hægt að segja annað, bæði mjög góð veiði í Urriðafossi og Norðurá og virðist vera meira á tveggjarlaxi heldur við kannski vorum að búast við. Þannig að þetta lítur nú bara nokkuð vel út. Já og betur en búist var við. Bestu veiðinni var spáð á Austurlandi þar sem mikið var smálaxi fyrra. En þessi byrjun á Vestur og Suðurlandi gefur góðar vonir. Og talið að þarna hafi sjórinn áhrif, sveiflur í laxveiðinni tengist gjarnan aðstæðum í hafinu. Þannig það voru það bara einhver aðstæð sem þar sem valdaði að maður fær svona fleiri fiska tilbaka heldur en maður var að kannski búast við. Og áhyggjur eru uppi íslenska laxinn, meðal annars vegna hlýnuna sjávar. Bleikjuveiði hefur nánast hrunið og sá norræni stofnir á miklu undanhaldi og þá horft á laxinn. Ekki að neita því að það hefur verið minni veiði
og stofnarnir standa í rauninni veikar heldur en þeir gerðu fyrir einhverjum áratugum síðan. Mm-hmm. Og þessi viðbrögð og bara þetta góða samstarf við veiðimenn sem er tilbúin að koma og njóta náttúrunnar og veiða og sleppa bráðinni er í rauninni alveg ómetalegt og er rauninni hjálpar við að halda uppi hrygningastofnarnum í ánum. Hverjir eru svona stærstu viðskiptavinirnir? Stærstu viðskiptavinir eru rauninni bara Íslendingar. Það er rauninni stærsti viðskiptahópurinn. Svo er náttúrulega líka hópur útlendingar sem kemur hér á hverju ári, bæði í silung og lax, og það er kannski þeir aðilar sem borga kannski best. Og veiðileifasalan gengur vel. En svona almennt séð held ég sé bara mjög mikil eftirspurn og eiginlega allt uppselt. Í Háskóla Íslands er mikið fjör þessa vikuna þar sem 250 krakkar á aldrinu 12-14 ára taka þátt í Háskóla unga fólksins. Þar fá þau meðal annars að kynna skurðlækningum, lyfjafræði, smíði kappakstursbíla og tölvuleikja hönnin. Börnin voru niðursokkin þegar fréttamann bara garðinn gáfi sér þó tíma í stutt spjall. Hvað voru þið að gera hérna í dag? Við erum búið til svona krem og líka pillur með laktósi. Og til hvers nota maður þetta krem? Sko, ég kalla það bara mitt krem, kuldakrem og getur notað allstar. Háskóli unga fólksins hefur verið starfræktur í nærri 2 áratugi við Háskóla Íslands en þar fá krakkar að kynnast vísindum og fræðum út frá ýmsum sjónarhornum. Að þessu sinni gátu nemendur valið á milli 30 námskeiða af öllum fræðasviðum Háskóla Íslands. Við segjum oft að þetta sé vinsælasti skóli landsins vegna þess að það er bara þannig að þegar við opnum fyrir skráningar þá fyllist allt mjög fljótt. Þannig að þetta er gríðarlega vinsælt sem er ofsalega gleðilegt vegna þess að það er ofsalega gott að finna þennan áhuga hjá börnum og unglingum á fræðum og vísindum. Er þetta svolítið verklegt? Já, algjörlega. Eins og við sjáum hérna á bakvið okkur að þá eru saumakennsla í gangi hjá krökkunum, þannig að þeir fá svona pínu hands-on reynslu. Finnst þið mikið skrítin til og svona stinga í alvöru húð? Eflaust mjög skrítin tilfinning og eins og þegar við sýnum úr aðgerðum og svona þá verða sumir fjólublaðar á svipin, þannig að... Þannig kemur hún. Koma endan. Þetta var glæsilegt hjá þér. Geturðu hugsað þér að læra læknisfræði eða hjúkrunafræði í framtíðinni? Ég væri alveg til í það en ég veit ekki alveg hvort ég væri eitthvað rosa góð í því. Mér sýndist þetta bara rosalega flott hjá þér. Ertu ekki bara stolt af þér? Já, já, ég minnst þetta bara vel gert hjá mér. Bergsteinn, hvað ætlið þið að taka fyrir í Kastljósi kvöldsins? Við erum á aðeins þyngri nótum heldurinn í fréttinni hér áðan. Við ætlum að fjalla hryðjuverkamálið svo kallaða í þættinum í kvöld en hér að saksóknari hefur gefið út nýja ákæru á hendur tveimur mönnum sem eru ákærðir að undirbúa hryðjuverka árás. Ákærðinu hafði áður verið vísa frá út af óskýrleika en í nýju ákærðinu þar er vitna til samskipta mannana og þau eru uppfull af allskyns ofbeldis órum getum við sagt. Mm-hmm. En dugar það til? Við ætlum að ræða það við þau Vilhjálm H. Vilhjálmsson lögfræðing og Margréti Valdimarsdóttur afbrotafræðing. Takk fyrir þetta, Bergsteinn, fylgist með því og eftir. En við ætlum að líta til veðurs. Það er suðlæg eða breytileg átt, yfirleitt gola á morgun. Það þykknar upp sunnan og vestanvert landið með vætu af og til. Það verður áfram bjart og þurrt með köflum norðaustan til, en það er útlit fyrir það hlýni enn frekar á landinu. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Alfreð Finnbogason framherji í íslenska landsliðsins í fótbolta vonast til að áhorfendur fjölmenna á landsleikina við Slóvakíu og Portúgal. Þetta verði aftur heitasti miðin í bænum eins og það var á sínum tíma. Denver Nuggets varði í nótt NBA meistari körfubolta í fyrsta sinn í sögu félagsins. Og nýliðarnir í liði FH er á mikilli siglingu í bestu deild kvenna í fótbolta. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Rússar gerðu í nótt harða eldflauga árás á heimaborg Zelenskís Úkraínuforseta. Fréttaritari RÚV varð vitni að því þegar ein flaugin lenti á 5 hæða íbúðarhúsi í úkraínsku borginni. Líklegt að ákvörðun lokun sendiráðs Íslands í Moskvu sé ástæða þess að opinber stjórnsýsla hér á landi var skotmarkið í netárásum í dag. Tæplega 1000 milljörðum verður varið í vegaframkvæmdir á næstu 15 árum samkvæmt nýrri samgönguáætlun. Ráðherra býst við 10 nýjum jarðgöngum. Uppselt í bestu laxveiðiám landsins í sumar, veiði hafin í 4 ám og byrjunin lofar góðu. Veiðimenn eru hvattir til að ganga vel árnar og sleppa laxinum sem þeir veiða. Þessum fréttatíma að ljúka það komna íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjómarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl.